Ingkum Jalisina Kunga Homdoi Amadi Kunga Marigi Manipur State Kala Academy Award Ngasi Manipur Governor Ajay Kumar Ballal Luchingduna lan-thokhre Hauki Bachahi Ingkum Jalisina Kunga Homdoi Lifetime Achievement Award Tourism Tombida Kotsina Kibaga Lunana Art and Culture Gamari Lainaba Tongan Tongaba Lamsingda Hauki Bachahi Ingkum Jalisina Kunga Homdoi Amadi Kunga Marigi Oina Manipur State Kala Academy Award Fongla Krabasing Award Kotsinaki Manipur State Kala Academy Nasindana Infalgi JL Manipur Dance Academy da Thokiba Taramatuda, Governor Ajay Kumar Ballal Hai, Manipur Masai Oina Art and Culture Pukai Marangkai and Lazabalandam Amani, Masibungak Senduna Tamnaba Manipur State Kala Academy Linkat Kibini, Award Asana Art and Culture Pukai Yokat Tuna, Tambagi Lokiba Todang Sing Amuk Hongana Ningshin Ali, Akogi music tradition young and Lai Harawa Amadi, folk dance sing asina jingba amadi tamgi ariba matamgi history identity amadi community spirit adum masak takli asingma Manipur sak takli ba art culture yokhatnaba amadi lam asida thabak toriba sing asibo pungning thogatuna makhatana manglom da pukhatna bahona si haiki